السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа бицина, иншааллагь, ТӀадегӀанав Аллагьас муъминал вацазеги яцазеги ахираталда хӀадурун бугеб алжанги, гьениб жаниб рукӀунел нигӀматалги. Гьелъул Къуръаналдаги хӀадисалдаги нилъехъе щвараб баян. Цо гӀандадерил дибирас букӀун буго кидаго алжаналъул бицунеб вагӀзаялда. Ниж жамагӀаталъ абун буго, я гъалин дибирил, гьаб кидаго алжаналъул бицинчӀого цо-цониги жужахӀалъул щай бицунарилан. Дибирас абун буго данде, жамагӀатила, нужеда жужахӀ бихьи хӀакъаб бугила. Гьаб алжаналъул бицунеб рагӀуниги букӀине, гьелъ бугила бицунила. Гьанже, иншаллагь, нилъеда гьеб рагӀун хутӀиларо, бихьизеги бихьила. Гьанже гьаб вагӀзаги нилъее гьеб алжаналде Аллагьас нилъ щвезе гьарулеб, лъугьине гьарулеб гӀамал гьабиялъе сабаблъун. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Муттакъунал, Аллагьас гьабуге абураб гьабизеги, гьабе абураб гьабичӀого тезеги хӀинкъулел рукӀарал гӀадамал. Гьел рукӀине руго алжаназда жанир. Гьел рукӀине руго ахазулъ, кӀудиял ахазулъ, жидеда жанисан гӀоралги чвахулел. Гьезда Аллагьасул рахъалдасан абизе буго: нуж гьенире лъугьа. بسلام, кинаб бугониги балагь-къварилъиялдаса сагъ-саламаталлъун ругеб хӀалалда. آمنين, нужее бокьулареб жоялдаса божараллъунги ругеб хӀалалда. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Аллагьас абулеб: дица гьезул ракӀазулъа кинаб бугониги цоцадехун рокьукълъи, хӀасад, бижизе рес бугел сабабалги лъугӀизе гьарила. Гьел рукӀина цоцазе рокьулел вацаллъунги яцаллъунги, гьел рукӀина цоцадехун кидаго цоцаде руссараллъун, цоцадехун мукъулареллъун. Гьадав чияс жибго вихьизе досда, имахала, дов жиндирго вихьизе бокьичӀого гьаб. Киданиги гьединаб жоги лъугьинаро гьезухъан. Гьезда кинаб бугониги захӀмалъи, свак, гьебги хъатӀизе гьечӀо. Гьел гьенир жаниса къватӀир киданиги рахъинеги гьаризе гьечӀо. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Я дир лагъзал, я дун жидедаса разиял лагъзал. Жакъа нужее нужеда цебе бугелдаса щибго хӀинкъи гьечӀо. Нужеда дандчӀвалеб, къиямасеб къоялъ абулеб жо буго. Нужеда дандчӀвазе бугебдаса нужее щибго хӀинкъи гьечӀо. ولا أنتم تحزنون. Аралъухъ, дуниялда букӀаралдалъухъ пашманлъизеги нуж гьечӀо. Гьанив щал чагӀиха гьединал гьел чагӀи абулеб, Аллагьас жеги сипат гьабулеб буго гъозие рецц гьабун, гьединал гьел чагӀилаха гьел жидеца, магьалалъ дидаги, дица ритӀарал аварагзабаздаги иман лъолел рукӀарал. Нуж алжаналъуре лъугьа, нужер руччаби лъималгун цадахъ. Гьанже Аллагьас жеги тӀаде баян кьолеб буго, алжаналда жаниб гьезие, гьезда тӀад сверизабизе бугила, гьезухъе босун бачӀине бугила тӀад батӀи-батӀиял, магьала, кьер-кьерал нигӀматал, жидер нафсазе бокьараб, бокьунин ккараб нигӀматал тӀад ругел тепсаби. Нуж даимго гьел алжаналъур рукӀинеги руго. Гьеб алжаналда жаниб буго батӀи-батӀиял кьер-кьерал пихъал, гьелдаса нужеца кваназеги буго. Гьанже гъоб цебесеб аяталда гьениса гьел къватӀир рахъине гьаризе гьечӀо, гьаб аяталда даимго алжаналда рукӀине руго абун, гьаб щибалда жаниб гьаб гъура даимго рукӀин рехсеялъул хӀикмат бугила абулеб гӀалимзабаца, гьаб бугила, имахала, гъоб нигӀматазул бищунго рагӀаракьан ишараб. Кин абунани, гьаб алжаналде кканищ, лъалеб буго, абадиялъго гьаб лаззаталда, гьаб нигӀматалда рукӀине руго, рекӀее рахӀат буго. Аслияб. Гьедин абулеб ТӀадегӀанав Аллагьас, хӀакълъунго гъол муттакъунал, гьел рукӀине руго жиндир БетӀергьан, жиндие бокьулареб кинаб бугонаниги жинда рихараб жо, жинде бачӀиналдасан божараб макъам, даража-макъамалда. Гьел рукӀине руго ахазулъ жанир иццалги, гьаралги, гӀоралги чвахулел. Гьез ретӀизе буго дуниялда гъозие хӀарам гьабун букӀараб гъоб дарай, шёлк, гъолъул ретӀел. Гьезие гьенир хӀурулгӀинзабиги рукӀине руго. Гьез жидее бокьараб, бакьинаб ккараб, ракӀалде ккараб нигӀмат-лаззат, гьебги цохӀо абураб гӀези буго. Гьезие гьеб бачӀине буго, щвезе буго. ТӀокӀаб гьезие хвелги гьечӀо, абадиялъго гьенир рукӀине руго. Гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалдасан цӀоблъун гьезие кьураб нигӀмат. Хадусеб аяталда абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, хӀакълъунго гьел, Аллагьас абухъе дуниялда хьвадулел рукӀарал чагӀи, гьел рукӀине руго алжаназда жанир, нигӀматазулъ. Гьел рукӀине руго гъоб бахӀарасе къачӀарал гӀадал, гьединал кутакал, мунагьал кӀалгӀабахъ, рукъзабахъ, кьер-кьерал рахӀатал бусабазда регун. Гьезде балагьарасда, гьезул гьурмазда нигӀматалъул, Аллагьас кьураб нигӀматалдаса рохиялъул, разилъиялъул берцинлъи кунчӀиги бихьизе буго. Гьезие гьениб хӀадурун буго дуниялда гӀадин, мунагьал батӀи-батӀиял цӀологи долъулги алъулги бахъизе кколареб, тӀабигӀияб къагӀидаялъ гӀор гӀадин чвахулеб, тӀагӀамги лаззатаб, гьуинаб, кьогӀаб гуреб, жинца мехтизеги гьарулареб, амма цо дагьаб кеп, лаззат кьолеб, гьекъолеб жо, мехтел, лъица абулеб жо. Мехтизе гьарулареб, амма цо тирхакӀичи кеп кьолеб. Гьанже гьеб гьекъолеб жоялда гъорлъ жеги жубан букӀине буго тасним абураб, кутакалда тӀагӀамаб шараб, гьекъолеб жо бачӀунеб, гьеб иццалдаса бачӀараб чвахараб жоги. Гьанже гьеб бугеб цогидал гӀемераб буго, алжан Къуръаналда гӀемераб бакӀалда буго бицун. ХӀадисал росанани, Муслимица бицараб хӀадисалда, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, алжаналъул агьлу алжаналда кваназе руго, гьекъезеги руго. Амма гьезул я кӀущ, я гъиз, я ахту, я хӀацӀу букӀине гьечӀо. Гьез квараб жо гӀуп, гӀуп бахъун къватӀибе бачӀине буго, гьеб гӀукки букӀине буго мискалъул гӀадаб берцинаб махӀалъул. Жидедасаги, жидеда сверухълъиялдасаги берцинаб махӀ бахъине гьабулеб. Гьезие алжаналда гьаб дуниялда чияс по инстинкту хӀухьел цӀалеб гӀадин, гьединан тӀабигӀияб къагӀидаялъ Аллагь рехсейги букӀине буго. Нилъее хӀухьел цӀазе щибго захӀмат гьечӀо, гьаб жибго къаркъалалъ, жибго гъодин хӀалтӀулеб гӀадин, гьединаб хӀисабалда букӀине буго гъозие гьоба Аллагь рехсейги. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб буго хӀадисун къудси, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалдасан бицунеб. Аллагьас абулеб буго: «Дица дир лагъзадерие, салихӀун абурал лагъзадерие, жидеца Аллагьасулги, Аллагьасул лагъзадерилги тӀуразе кколел хӀукъукъал тӀуралел рукӀарал. Гьезие хӀадурун буго бердаги бихьичӀеб, гӀиналдаги рагӀичӀеб, ракӀалдецин ккечӀеб, гьадинаб жугидай букӀин абун ракӀалдецин ккечӀеб нигӀмат». Гьанже кинаб, ракӀалде кколареб кинаб нигӀмат абунани, гьалъие бачина гьадинаб мисал. Гаргадуге хали, гӀазаб гаргадуге тарихцаги. Мешать гьаруге. ХӀарамаб жо буго, бегьуларо. КъватӀив васани кколаро чи, зумазе жанив вачӀо. ГӀисинти мури жанив ругел. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи абурав хутӀа Шамалда вукӀарав гӀалим. Досул лекция гьабулеб бакӀалда, гьаб досда цӀехолеб буго цоясалъ. Къуръаналда абулеб бугила Аллагьас жинца бихьиназе хӀурулгӀинзаби, кутакалда берцинал руччаби хӀадурун руго абунха. Гьанже руччабазе рукӀунарищилан абулев васал. Васал тӀолев рукӀунила. Гьанже тӀаде гьикъулев ва лъимагьал Аллагьас щайила гьав прямо Къуръаналда абичӀеб рукӀуна абун. Васал абулев гьеб бугила Аллагьас, гьеб бугила гьа чӀужугӀаданалъулги бихьинчиясулги гъоб Аллагьас рижараб рижиялда рекъон бугила гъоб Къуръан рещтӀун. Ай, мисалалъе босанани, лъикӀав вас вуго, инсуца малъараги гьабурав, эменги разияв, инсуе хъулухъги гьабурав вас вуго. Гьес абулев инсуца ха, гъосаса назирлъун вахун, инсуца дуйсул лъикӀай, берцинай бахӀарай ялайзегила, чӀужу ялайзегила. Гьанже гьаб жо бугила ха вас вохулеб жо, амма вас кӀодо гьавиб бугила. Гьанив гъодинайго эмен разияй. Амма гъой ясалда абунари инсуца, дица дуе берцинав лъикӀав рос валагьизего абун, гъоб ясалда унтулеб жо бугила. ЧӀужугӀаданалъул гӀамал-хасият гъодинаб кколаб данде кколареб жо бугила Аллагьас. Вот наоборот, ас ва гъой гъолъие ха жиндирго разилъи бихьизабулел вукӀарав авха, наоборот, гъолда унтизе гьабун, гъолъие бокьарав ва нечезабун гъодин кколила. Гьанже гьаб Къуръанги гӀадамал данделъараб бакӀалда бицунеб, цӀалулеб гъодинаб жо бугелъулха. Гьанже гъол руччабазда гъод нужееги гъодинаб жо буго абун бицанани, гъол нечолеб, гъол цо гъодинал ракӀ гъодин лъугьунеб жо бугелъул, гъолъ бугила гъоба прямо Къуръаналда гъодин бихьиназе гӀадин руччабазе буго абун абичӀеб. Амма абулеб бугила ха, бердаги бихьичӀеб, гӀиндаги рагӀичӀеб, ракӀалдаги ккечӀеб. Гьабги дай букӀина абун, нилъер гӀакълуялъул босулареб. Гьединал нигӀматал ругила. Гъоба дуниялалда хӀарамаб букӀараб жо, гъоба хӀалалаб бугеб. Дуниялда гъоб таразе. Хадубги Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀоцебе алжаналъубе лъугьунеб къокъа. Гьеб букӀунила моцӀ, рещтӀалъараб сордоялъ моцӀрол сураталда, ай, гъодигӀанги гвангарал, кунчӀарал нур бугел. Цинги хадур рачӀунел рукӀунила бищун кутакалда зодиб гвангараб цӀва, гьедин гвангарал, кунчӀарал. Гьанже гъодинан рукӀунила, тартибал гъодинан рукӀунила. Гьанже гъоба цо бицараб къагӀидаялъ гъозул щибго я гъиз, я кӀущ, щибго черхалдаса бачӀунеб гъублъи гъодинаб жоги букӀунареб. Гъол киналго рукӀунила Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, гъосул черхалъул сураталдаги гъосул гӀадаб гӀамал-хасиятги бугел. Адам аварагасул черхалъул халалъиги букӀанилаха 60 натӀ. Яни цо натӀ кколаха 8 метр гӀадаб, 30 метр. Гьединаб къаркъала кӀудиял. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда, Мугъиратидаса бицараб, радияллагьу гӀангьу, кӀучӀаб хӀадисалда, аварагас бицунеб буго Муса аварагасдасан, гӀалайгьиссалам. Муса аварагас БетӀергьанасда цӀеханила цо нухалъ: «Я БетӀергьанила, алжаналда жаниб бищун гӀодобегӀанаб даражалда вугев чи щивила?» Аварагас, Аллагьас Мусае данде жаваб кьолеб буго: «Гьев чи вугилали, Муса, кинабниги алжаналъул агьлуги алжаналъубе лъугьине гьабун хадуб ахиралда алжаналъуве вачӀунев». Гьаниб Аллагьасул рахъалдасан Муса абулила алжаналъубе лъугьа абун. Гьас гьадинаб абулила: «Я дир БетӀергьан, кинила алжаналъуве лъугьине, алжаналъуве лъугьунев чагӀиги лъугьун вугила, гъоз жидеего кколеб бакӀалги ккун вугила, ай аса кколилаха жинди гъоба хутӀун гьечӀеб гӀадин». Гьанже гьас абулила Аллагьасул рахъалдасан: «Мун разияв вугищила дуе гьаб дуниялалъул бищун кӀудияв хан щив ватаниги, гьесул букӀараб гӀанасеб ракь, бечелъи гьеб, гьелда мун разияв вугищила?» Гъос гьанже абулила: «Кутакалда разияв вугила, БетӀергьан». Гьанже абула Аллагьасул рахъалдасан дуе бугила гьебги, гьедигӀанасеб тӀадеги, гьедигӀанасеб тӀадеги, щуго нух абулила. Щуго абун хадуги, ричӀчӀазе бачӀого хадуб разиги БетӀергьанилан гъос жинцаго калам къотӀизабулила. Гьанжеги абула БетӀергьанасул рахъалдасан дуе бугила гьебгиха, щуго нух цӀикӀкӀана гьав. Щуго нух цин цо букӀана, хадуб жеги тӀаде щуго нух цӀикӀкӀун ан лъугӀана. Дуе бугила гьебги, гьеб 10-гӀанасебги, 70 бахана. Гьелде тӀаде дуе бугила дур напсалъе бокьараб. Дуе бокьараб жо, щиб жо дуе бокьаниги, кигӀан кутакал бокьаниги, гьеб дуе букӀине бугила. Гьанже абула гъорал лагъас разилъун вохун, дун цӀакъ разияв вугила, БетӀергьан. Гьанже гьикъулев Мусаца, гӀалайгьиссалам, гьев гьединав чиги бищун гӀодобегӀанаб даража бугев чиясеги гьеб батанани, бищун тӀадегӀанаб даража бугесе щибила халаб бугеб? Гьанже жаваб кьолеб буго Аллагьасул рахъалдасан, гьел чагӀила, Муса, ругила дица жидер даража-макъамха гьоркьоб малаик, цогидав дир махлукъ хӀалтӀичӀого дицаго гьабураб, гьезие хӀадурараб нигӀмат, гьеб дирго къудраталъун дунго хӀалтӀун гьабураб. Гьеб бугила бералдаги бихьичӀеб, гӀиналдаги рагӀинчӀеб, гьеб мехалъ ракӀалдаги хъатӀичӀеб, гьединаб нигӀмат бугила. Ай, лъида бихьичӀеб? Гьагъав бищун гӀодобегӀанаб даражалда вугесда бихьичӀеб. Гьелъида бихьичӀеб гуро. Нилъеда дуниялда ругезда гьадинаб жоги букӀунеб бищилан кколеб буго, гьеб нигӀмат буго бищун гӀодобегӀанасеб. Гьаниб бищун тӀадегӀанасеб буго ва бищун гӀодобегӀанаб даража бищун алжаналдеги лъугьун, дуниялда бищун кутакаб лагъас, ханасул букӀараб гӀадаб ракьги бечелъи гьелдаса 70 нухалъ цӀикӀкӀараб. Гьебги кьун, гьанже гъоб кинабгоги бихьун, гьагъасдацин, гьеб мехалъ гъосул гӀакълуялъ босулареб. Гъосдаги гьадинаб жо букӀуна дей абун кколеб бугила гъоб бищун тӀадегӀанаб даражалда вугесе. Хадубги Бухариясги Муслимицаги Ибн МасгӀудидасан бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинда лъалила, абулеб аварагас, ахиралда жужахӀалда жаниса къватӀиве вачунев муъминчи. Дида лъалаха, дуниялалда мунагьал гьарулев вукӀарав муъминчи, рухӀ иманалда босарав, амма жиндир мунагьал ругев муъминчи, гьев чиясул тавбуги букӀун батичӀунани, Аллагьасдаги чуричӀунани, гьев жужахӀалъуве ккола. Муъминзабазул, бусурбабазул цо бутӀа обязательно алжана жужахӀалде ккезе буго. ЖужахӀалда гьез жидер мунагьазда рекъараб заманги базе буго. Гьаниб цо-цоккун къватӀир рачина хабал. Гьанже ахиралда вачунев вуго рухӀ иманалда босарав, мискъалу заррагӀанасеб гурого иманги букӀинчӀев, бищун мунагьалги цӀикӀкӀарав лагъ. Жинда гьев чи лъалила абулев аварагас. Гьев чи вугилаха ахиралда алжаналъуве лъугьуневги. Гьев чи жужахӀалъуса къватӀиве вачунила хӀатӀида гӀицӀго. ТӀад ветӀел гьечӀого гьадинаб гӀицӀаб къагӀидалда, гьеб мехалда Аллагьасул рахъалдаса гъосухъе бачӀунила, мун айила алжаналъуве лъугьайила. ВачӀунила алжаналъув къватӀе, гъой жанибе балагьулила, гьанив гъосда кколилаха аб цӀун бугилан. Гьанив тӀадвуссунила. Гьанив гьас абула, я БетӀергьанила, гъоб цӀун бугилаха. Дихъ кивила гъоб инаха. Гьагъадинан кӀиязеги витӀулила, кӀиязе нахъвуссун вачӀунила, лъабго нухалъ гьаб такрарлъулила. Гьанже абула Аллагьас, дуе бугила гьаб дуниялги, гьаб дуниял 10-гӀанасебги. Гъодин абураб заманалда гъов лагъ, гьалда божичӀогоха гъос абулила, мун дида тӀад велъахъилищила вугев, мун Аллагьлъун вугев хӀалалда. Гъолда божичӀогоха, мун Аллагьилан вугила, гьадуца дун васаде кколищила вугила абулев гъос, гъодигӀанги божичӀого. Гьаб бицунеб заманалда абулев гъос, гьазабалъа аварагасул живго велъанила, аварагасул гъоб нахъасан дов хӀава гӀуса рихьулеб хӀалалда гьаб бакӀалда велъанила авараг. Гьанже абунилаха аварагас, гьадав вугилаха гъоб алжаналда жаниб бищун гӀодобегӀанаб даражалда вугев чи. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда Абу Мусадасан, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, муъминчиясе алжаналда бугила чадир, маржан-якъуталъул. Гьелъул борхалъи бугила 60 мил. Мил кколаха километраги бащаги километрги микьузе гьалин гъоцаги дуккала. Гъосул гъубажани букӀунилаха, гъосул агьлу хъизанги гьебмахалалъ, гъосие хъулухъчагӀиги, кинабго гъоса хурхараб бугила гъубажани. Гъолъул кӀодолъиялъ гъора жанир ругел чагӀаздаха гьанже даимаб алжан буго. Ахир гьечӀеб буго. Дица даимлъиялъе мисалги бачун букӀана, ва имамзабаз бачун мисал буго. Муъминчиясда, муъминавха, рухӀ иманалда босарав, амма мунагьал рукӀарав. Чияс абулеб буго, мунила жужахӀалъув ине кколеб. Дуца жужахӀалъе базе бугила кигӀанасеб заман. КӀиго планета буго, цо планетаялдаса цогидаб планетаялде боржун бачӀунеб буго хӀинчӀ. 1000 соналда жаниб цо нухалъ. БачӀунеб мехалъ гъор цояб планетаялдаса цогидаб планетаялде босулеб буго цо дара. Дара ккола нилъер бакъул канлъухъе гурого, гъолъ отражать гьабун гурого, берда бихьулареб гӀурул кесек. Гьагъаб жо босулеб буго. Гьагъаб 1000 соналда цо нухалъ бачӀунеб мехалъ гьагъаб цо гьагъаб гӀурул кесекги босун, гьалъ бараб планета добехун бачулеб. Гьеб чан сон къваригӀине гьелъ? Гьединасеб заман базе буго дуца жужахӀалда. Хадуб мун алжаналъув лъугьине вуго. Гьагъав муъминчиясул рекӀелъ рохи букӀунила. Щай? Абадияб жо гъов витӀуге гьечӀо. Абадияб абураб жо нилъер гӀакълалъ босулеб жо гуро. Гьанже гьагъаб абадияб алжаналда ругел, гьагъаб гьагъасул чадиралдаха, гьагъасул улкаракьалда жанир ругел гьагъасул хъулухъчагӀиги, гьасул хъизан-лъимал, агьлуги, гьагъазул цоял цоцазда лъаларел рихьичӀелги чагӀи рукӀине ругила, абадиялъ гьабал ругонаниги. Муслимица Сугьайбидасан, Аллагьас разилъаяв, гьасаса бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, алжаналъул агьлу алжаналъубе лъугьараб заманалда ТӀадегӀанав Аллагьас абунила, нужее жеги тӀаде бокьараб жо бугищ? Данде жаваб бачӀунила алжаналъул агьлуялъул рахъалдасан, дуца ниж жужахӀалъул цӀаласа хасалги гьарунила, дурго цӀобалдалъун алжаналъубеги лъугьине гьарунила. Нижеда гьабги деб букӀунеб ккола абун, нахъе жо течӀого дуца нижее нигӀматги кьунила. Ай, азда тӀокӀа тӀадеги жо букӀуна абун суалги баккулеб жо, пикру бачӀунеб жо. Гьанже гьеб заманалда Аллагьас лагъасдаги жиндаги гьоркьоб букӀараб парда нахъе борхулила. Гьанже гьазда Аллагь вихьулила. Гьанже, валхӀасилалда, алжаналда жаниб гьеб Аллагьасе балагьи, Аллагь вихьи, гьеб тӀаса кӀудияб нигӀмат гьечӀила. Гьединго Жариридасан, Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаз бицунеб буго, ниж рукӀанила гьаб моцӀ рещтӀалъараб сордоялъ къасир хабар кӀалалда. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, валагьанила доб моцӀалъухъ, абунила аварагас, нужедайила гьадаб моцӀ бихьулеб бугищила, гьадаб моцӀ гӀадин воочию кӀиябго бералда нужеда БетӀергьан вихьизе вугила. Нужеда нуж гьев вихьизеха гьесухъ ралагьун, нужее щибго цо бакӀалде ракӀаризе ккунха цо хӀалкъариги букӀинечӀила. Нуж ругеб бакӀалда, нужер ракьалда, нужер мулкалда, нужер улкаялда гъова нужеда Аллагь вихьизе вугила. Гьанже Аллагьас нилъги, нилъ рокьулелги, нилъее рокьулелги, нилъер рухӀиял церехъабигун цадахъ Фирдавс алжаналда Аллагьасул заталдаги балагьун данде гьариги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.